Putin. Like, okay. Pamene a Trump amene kuti economy ya Putin yatere andi panopa tipase zida tipange fund Ukraine iphwanye iphwasule Russia ikumanso itenge malo ake. Pamene sopano Putin wazunguza kwambiri 12 hours non-stop akuphulisa Ukraine. Chabwino 1 komano the most funny thing chimene chatisekesa kwambiri lero nchina kuti uja Putin uja akutokosolanso maiko aku Europe aja ndiye panopa maiko akwana 4 nthawi chete makamba nkhaza ndi Poland, Denmark, Romania, Estonia, maiko akwana 4. Russia yapeza kuti ma drone akuenda so mene mpaka na ma airport kutseka anthu kuti maiko osewo aku Europe, maiko azo na yesu ndi tukupena kuti wa zokwaneza ndi zikupeza kuona kuti the funny thing is nangasi maiko osewa amene kwathiwa apa maiko osewa tuna kuti ndi maiko aneto maiko aneto lamulo lawo ndi tunamba 5 ndimene kuti ukashasha mmodzi ndi kuti na feso tonse tibwera wapa machitedze leyo ndi kuti chitadani chidzakuyabwa. So koma zapeza kuona kuti issue ya NATO ya Poland itachitika yanamba makuti zichivuta iye chamatitenti tiphwanya Russia. Trump anaweza kuti tadekani ulap tadekani mwene nali ngozi nayenso Russia nangoti inali ngozi itu msankhulisa kwambiri yayi ndiye murani ndi murani ndiye ababa after Poland Denmark Romania Estonia osa NATO. So iwowa apangachani anthu amenewa iwowa ndithu anapita nthuka kumana kuma meeting awo kumene akambirana zinthu zingapo koma fundo yaikulu imene akugwirizana fundo yaikulu imene akugwirizana anthu amene wawa mukuidziwa ena aganiza ndikuti NATO kubwera no fundo yaikulu imene akugwirizana akufuna amange chipupa chosaoneka ndi maso. Afuna amange chipupa chiwo chipupa chimene chichinge maiko awo koma chosaoneka ndi maso chimene madrone aja azamadutsemo. Ndoti akamatumiza Trump ujeni chani Putin akamatumiza mabomba ndoti madrone ndoti azikhala ngati azimitsidwa ndi power chani zambirimbiri mazazi za technology kuchimitsa chinthu mwamba muja nde afuna amange uwo imene mwambamo kuti mabomba aye ujeni madrone awawa asamaduse. Panopa madrone ndi zida zimene zili very cheap kwambiri $20,000 fa bomba ndilodula koma $20,000 drone imodzi and ndi amene akumatenga ndo cheap kwambiri and amene akumapanga produce kwambiri ndi pa Iran, Russia yo ndi maiko enaso ndi apanga produce kwambiri China moti panopa nkhondo imene yachuluka panopa ndi amadrone madrone ochipa abakurumiza drone and drone ndinoti vuto neno kuti madrone amati akafika amaoneka simple koma amapangisa kuti pana anthu atseke ma airport amabugomula zinthu zazikulu kwambiri kusiyana ndi mabomba amene amatamata amaja panopa it's like it's easy thing panopa anamangona ngati amwina ndi basi makamera you understand mwina amaoneka kuti mmoja atu palaoneka mmoja angati kamera aja ndi paliso ayenaso palisi choncho osiyanasiyana. Therefore madrone amene wawa akuti Europe inapita umene kukhala ndi summit yako bwino kukambira kuti tipange bwanji tipanga bwanji ndi Russia ife timonanga kuti iwo azinoti mezi pangabati apune watishosha kwampitere maiko osewa follow osewa ndi a NATO koma ayi ndithu zaba zoti anthu achakakambira kuti bwanji tingomanga ujeni tingomanga chimpanda chiwo chikhoma tino kuti
ma drone akamadusa asamakhala ngati akudutsa yayi koma kurani akubwerera apangidwa captured chabwino komano imene yitu akuti ifunika ndalama zambiri choambira chimenecho komanso defense minister wa Ukraine wana kuti akuluakulu maganizo mukambirana apa ndobwera kwambiri chifukwa imene yes kuti zatheke zimenezi ndikuti padutsa zaka zambiri ndi project yoti imeneyo yoti kuti miyambe pano paite padutsa zaka zambiri kuti pakanaliza ati atheka kuti mwapangadi defense war imene ya madrone kuti madrone simuzionapo kuti pali fence pali war yayi komano zikhaza kuti pakutani chinthu sichikupitirirapo therefore yeah aonde maganizo achina maiko aku Europe EU akambirana zimenezozo senzoti Putin mpaka maiko folo kose zunguza komene koko Putin wazunguza kwambiri anyway so pano pa nkhani ina ndiyorani imene uchitika komene koko nkhani ina ndi understand Putin akutumiza message yake nuna kuti madolo ife sazibwana why Putin akuachosha maiko amene wawa okay ndikuwuzani why pali after uyu ataletsa kugula mafuta ndi energy Trump anazawa kuti ofunika koso mupange freeze ma assets kuzoka kuti makhala ndalama dziko lina foreign kumaso ma business even Malawi. So I remember I don't know anagulisa even Malawi inaliso ndi nyumba ku South Africa dziko la ngati Malawi dziko la Malawi boma la Malawi ndi nyumba ku South Africa I don't know kangara anagulisa kanatani anyway maiko anzathu amakhani ma assets ndithu zinzowa besendrama ku maiko ena amakhana azikwambiri ndi maiko aku Europe anapangana zoti apange freeze ma assets zinthu zawo zopezera ndrama kazichani joy kumaso ndrama zawo zimene zili mabanki kumakhala mabanki ndrama za mabanki mucho kumene kuja ndanauza kuti mupange freeze and after uyu Putin wapanga izizi ndarumiza message I think ndoti apompana title ke okay kuti nkhani ndi imene message yake nona kuti dziko lililonse la ku Europe likangoyelekeza kupanga freeze ma assets aku Russia akuti tithana nalo individually tithana paloka osati kuti tidikira kuti koma iniyo kungoti matipangira freeze ka ndrama zathu kachani imene ngo ndauti ifeyo tithana nano mwa individually and I think zimene akupanga zonsezi it's just a message masemo ma message amene wawo ndebe yeah that's it imene ndithu ndi nkhani imene ikuchitika ku site kumene kuti zikhale banje Putin ndi wazunguza kumene wazunguza maiko aku Europe kumene koko mpaka noganiza zomanga wo kuganiza zomanga khoma losaoneka kuti I think mabomba samaduse wo pero mona ngalo nazi kuti bas abo menzili limwe yorasha iwe nde rasha boyankhula kumango kuti ndingozi ndingozi come afterwards ukuthi hey osesaro mina kubanga freeze ma assets athu kuphanyana. That's it. So guys, thank you so much. Kandimene, you understand. I'm a lawyer in cameras.